예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 즐거이 부르사 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르사 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 찬양해 구원의 반석 향해 즐거이 부르사. Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente, ¿no? Listos para escuchar la palabra del Señor, ¿no? Mediante el siervo. Solamente Dios puede traernos aquí. Es por la voluntad de Dios es que estamos aquí, ¿no? Con los oídos prestos para escuchar y alimentar el espíritu y de esa manera llevar el evangelio a otros lugares, ¿no? Y compartirlo. Es lo más importante, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario antiguo el himno número 211. Himno 211, tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que ya llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tú Promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión venció a toda oposición. Ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí, ¿no? Dios nos ama así tal cual somos. Dios quiere que estemos junto a Él. Él no se fija, ¿no?, en nuestra forma, solo en el corazón, de que Jesucristo está en nosotros y de esa manera Él está con nosotros, ¿no? Como dice su nombre, Emanuel, Dios con nosotros. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 216. Himno 216. Es Jesús mi amante guía. Si Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Dudaré de su porfía, si mi herencia en él tendré. Tierna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz. Mi consuelo es en el día y en la noche grata paz. Mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Una palabra muy hermosa, ¿no? Si Él nos guía, realmente nos va a llevar a un lugar muy hermoso, ¿no? Como dice en Salmos, ¿no? Él nos llevará a pastos verdes, delicados, ¿no? Ahí nos hará pasar, ¿no? Sí, Él nos da tantas cosas, solamente debemos de seguirle y estar con Él, ¿no? Él va para un lado, nosotros también debemos seguirle como un buen pastor, ¿no? Y Él nos guía y nos corrige también. Seguimos alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 412. Himno 412, Getsemaní. Sí. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar con profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él en el santo vergel los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar tuvo hondo pesar, pues dormidos Jesús les miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Fueron las palabras de Jesucristo, ¿no? Antes de ser entregado en la cruz. Él estaba en carne, ¿no? Sufriendo nuestros dolores. Dios cargó en Él nuestras enfermedades, nuestros sufrimientos, nuestros pecados. Y Él voluntariamente se entregó en la cruz por nosotros. Así murió, pero 3 días después resucitó, ¿no? Para mostrarnos que en Él está la gloria, en Él está la vida, en Él está la muerte, ¿no? Solamente confiando en Él y poniendo todo nuestro ser en Él, realmente Él va a trabajar, Él va a hacer todo, ¿no? Nosotros nada podemos hacer, solamente predicar su evangelio. de que Jesucristo murió por nuestros pecados. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 362. Himno 362. Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su poder y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Sí, realmente trabajar para el Señor, ¿no? Es algo que no merecemos, pero solo Él nos lo permite. Solo Él permite que podamos estar aquí, así, aunque moviendo una silla, o limpiando, o barriendo, o estando en el púlpito. Solo eso, todo eso es trabajo, ¿no? Nosotros nada hacemos, solamente obedecer, ¿no? Sí. Vamos a invitar, ¿no? Perdón. Vamos a mandar saludos, ¿no? A los que están escuchando por Radio Jerusalén, a las personas que también nos están escuchando por vía Facebook y YouTube y las diferentes redes sociales que tenemos, ¿no? Hoy en día. Y también que así puedan compartir, ¿no? Con otros esta palabra tan hermosa que Dios nos permite. Pero más aún, invitarlos a cada uno para que puedan venir a la iglesia y compartir con los hermanos y estar todos juntos y alabar al Señor, ¿no? Y escuchar su nombre, escuchar su palabra, ¿no? Mediante los siervos. Es muy importante el estar aquí juntos, ¿no? También pedimos, ¿no?, a los hermanos que están presentes puedan pasar al frente para que así puedan pasar los que van llegando, ¿no? Y podamos llenar los asientos del frente, apagar nuestros celulares, ¿no?, para así no interrumpir la prédica. Y si tienen alguna necesidad o algo que hacer, también en este momento pueden hacerla, ¿no? Así avanzamos y podemos escuchar la prédica mucho mejor, atentos, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 157. Himno 157. Has hallado en Cristo. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Por la sangre que Él derramó, del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh acude a la cruz del Señor. En la fuente es que limpiará tu ser, oh acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. El himno dice, ¿no? Todo con signo de interrogación. ¿Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús? Amén, ¿no? ¿Es tu corazón más blanco que la nieve? Amén. ¿Eres limpio en la sangre eficaz? Amén, ¿no? Nosotros ya hemos sido limpiados, lavados, solamente por Jesucristo, por su sangre, ¿no? Porque Él derramó hasta la última gota de su sangre por nosotros, al morir por nuestros pecados. Siempre Él va por delante, ¿no? Y nosotros le seguimos, ¿no? Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos, muy buenos días, hermanas. Esta mañana vamos a orar. Voy a invitar al diácono Wilder Ríos, por favor. Y también después de la oración vamos a tener el tiempo de los testimonios. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar al Señor, vamos a inclinar nuestros rostros. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted una vez más, Señor, nos da de su gracia, Señor, para poder participar aquí en la iglesia, Señor, y poder escuchar, Señor, su palabra, Señor. Estamos muy agradecidos porque De verdad, Señor, usted nos dio esta salvación tan grande, Señor, para cada uno de nosotros, Señor. Aún todavía faltan, Señor, muchas personas, nuestros familiares, Señor, sobrinos, primos, tíos, tías, Señor, vecinos, todos, muchos faltan todavía, Señor, recibir la salvación, Señor. Permítanos, Señor, que ellos también puedan escuchar, Señor, su palabra, esta salvación tan grande que nos dio, Señor. Señor, en esta mañana les agradecemos, Señor, también por los hermanos que han llegado, por aquellos hermanos que aún todavía no han llegado, Señor, usted permita, por favor, Padre, que puedan llegar. Queremos, Señor, escuchar su palabra juntos, Padre. Todos mis hermanos y todas mis hermanas también, Señor. Apresura sus pasos, por favor, Padre. También permítanos, Señor, que en esta mañana, Señor, traiga invitados, Señor, para que puedan recibir la salvación, puedan escuchar su palabra, Señor, por favor, Padre. Señor, le agradecemos por este tiempo que usted nos da, Señor. También le pedimos, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor, usted pueda hablar mediante su boca, Señor. Cuide de su vida, Señor, cuide su vida espiritual, por favor, Padre. Cuide a su esposa, a sus hijos, Señor. En esta mañana, Señor, le agradecemos, Señor, por todas las cosas que nos da, Señor, y por este tiempo que nos ha dado, Señor, para poder llegar a la iglesia, Señor. Gracias, Padre, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener, sí, el servicio dominical. Entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea compartir cómo Dios nos está permitiendo avanzar? Adelante, hermano. Sí, buenos días nuevamente, ¿no, hermanos? A veces me parece que cada vez hago. A veces yo quiero estar aquí solamente testificando, porque realmente Dios trabaja bastante en mi vida, ¿no? Quería compartir, ¿no? Romanos capítulo 10. Romanos 10, versículo 14, ¿no? Dice así, ¿no?, la palabra. ¿Cómo pues invocarán a aquel en el cual no han creído? ¿Y cómo creerán en aquel de quien no han oído? ¿Y cómo oirán sin haber quien les predique? Este tiempo, ¿no?, mediante la iglesia nos permite el ir a las cárceles para poder predicar el evangelio, ¿no? En parte, ¿no?, el email y en parte también teología. Y ahí nos reciben con mucha esperanza, ¿no? Una palabra que pueda cambiar, que pueda dar esperanza para avanzar así. Aunque muchos, ¿no?, tal vez tienen alguna situación o dificultad, pero así es como ven, ¿no? Por eso también animar a los hermanos a participar, ya que se está dando las clases de email y de teología, ¿no? Puedan inscribirse, es muy importante. Como dice el himno, ¿no?, trabajar y orar en la viña del Señor, ¿no? Es muy importante. Esta semana pasada estábamos con mi esposa, ¿no? Fuimos a recoger un poco la casa y estábamos recogiendo, limpiando. Yo había olvidado muchas cosas, muchos tesoros que estaban escondidos. Y justo, ¿no?, yo había comprado hace años una moto, ¿no? Y me gustaba conducirla por aquí y por allá. Pero un día me la quisieron robar y le quitaron el seguro y parece que se escapó y se chocó con algo, con un poste, el que se le estaba llevando. Lo dobló el aro, parece que fundió el motor, rompió muchas cosas. Y así, cuando me llamaron, ¿no?, a tránsito, eso hace años, ¿no?, ya solucioné. Y me dijeron, su moto está aquí, así tiene que reconocer. Me hicieron pagar una multa, la tiene que cuidar, Fui al garaje y igual tenía que pagar. Y así. Yo no quería saber ya de esa moto. Para mí ya era perdido, ya no servía, lo quería regalar como gallina muerta, como dicen, ¿no? También me va a pasar algún accidente o algo, o es un objeto de tentación, decía. Pero así, los impuestos, claro, venían y hay que pagar siempre, ¿no? Pero viendo así, yo me veía mucho tiempo así, yo no sirvo, como es algo material, ¿no? Yo no sirvo, yo no puedo avanzar así. ¿Cómo puedo hacer para avanzar así? Y en eso, ¿no? ¿Qué tenía que hacer con la moto? Llevarla a un mecánico, ¿no? Ah, me va a cobrar mucho, me va a engañar. Y el mecánico reparaba la moto, ¿no? Me dijo, voy a tardar una semana, la primera voz así. A ver, debe ser muchas cosas, muy difícil. Y 2 días después ya lo arregló. Entonces así, ¿no? Yo viendo mi vida, mi corazón así, mi ser, mi mundo mismo estaba muy dañado. Así. ¿Dónde tenía que llevarlo? A Dios, ¿no? ¿Quién es dueño de mi vida? ¿Quién me ha creado? ¿Quién es mi Señor? Como se dice la palabra, ¿no? Dios mismo, ¿no? Y de esa manera Él solucionó, está solucionando cada día mi vida. Aunque yo veo la dificultad, la situación, así, pero así hace que todo pueda resplandecer en mi vida. Yo no soy digno de estar aquí, pero solo por Dios que Él permite el avanzar, ¿no? Y usar mi vida para el Evangelio, ¿sí? Pastor me dice, ¿no? Compra una moto, ¿no? Digo, una moto, un automóvil, me dice. Y esa moto la voy a vender, ¿no? Para ser parte, ¿no? Para comprar el automóvil. Así también puedo avanzar, ¿no? Mediante la palabra del siervo, mediante la guía, ¿no? Yo necesito mucha guía para poder avanzar, porque a veces mi corazón es muy necio, muy rebelde, terco, quiere hacer las cosas a su manera. Pero así Dios descubre el corazón, ¿no? También así Dios quiere usar mi vida y la vida de cada uno de nosotros para ir y predicar su evangelio, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Así tengamos situación o dificultad, Dios no mira nuestra forma, Dios no mira nuestro tamaño, nuestro esfuerzo, nuestro físico. Solamente mira en nosotros Jesucristo, ¿no? El corazón de Jesucristo. ¿Quién va a predicar? ¿Quién va a hablar? No soy yo, es Jesucristo. Yo no sirvo, pero Jesucristo me da nueva vida, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y como Él vive en nosotros, Él quiere leer la Biblia, Él quiere compartir con los hermanos, quiere compartir con el vecino, con cualquier persona la palabra, ¿no? Porque quiere transmitir la felicidad, su esperanza y su amor hacia todos nosotros. Por eso este versículo, ¿no? Romanos 10, 14. ¿Cómo pues invocarán a aquel en el cual no han creído? ¿Y cómo creerán en aquel de quien no han oído? ¿Y cómo oirán sin haber quien les predique? ¿Y cómo predicarán si no fueren enviados? Como está escrito, cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz, de los que anuncian buenas nuevas. Hasta aquí, ¿no? Gracias. Sí, muchas gracias. Adelante, hermana. Gracias. Hermanos, hermanas, buenos días. Quisiera compartirles, bueno, testificarles mi testimonio de salvación un poquito. Romanos 5:19, quisiera que podamos leer. Romanos 5:19 dice la palabra, ¿no? Porque así como por la desobediencia de un hombre, los muchos fueron constituidos pecadores, Así también por la obediencia de uno, los muchos serán constituidos justos. Esta palabra, ¿no? Hace cuántos años atrás ya será, pues 20 años quizás, el año 1999, un 17 de enero, había llegado esta palabra a mi corazón. Antes, ¿cómo yo vivía? Vivía sufriendo por mi pecado, condenada, no dormía bien, siempre andaba llorando. Un día cuando cumplía los mandamientos, los 10 mandamientos, supuestamente, no, aunque hay más mandamientos, me sentía bien, pero cuando hacía cosas malas, no podía cumplir la ley, yo me sentía triste, llorando. Y también, ¿no?, hace años atrás yo me sentía la persona más buena, aunque no cumplía los mandamientos de Dios, pero yo también me consideraba buena. Decía, yo no soy como otras personas, yo por lo menos algo hago para Dios, ¿no? Así vivía antiguamente, ¿no? Pero cuando ya me he encontrado con la palabra, mi vida cambió. Porque aquí dice, no, yo no podía decir, porque cuando algunos de ustedes han debido escuchar, no, eres justa o pecadora, ¿no? Y uno te pregunta, ¿eres justo o pecadora? ¿Has recibido la salvación? ¿Te has encontrado con Jesús? Y uno dice, a mí cuando me han hecho la primera vez esa pregunta, ¿eres justa o pecadora? Yo no quería decir soy pecadora, porque yo en el fondo no, ¿cómo voy a decir que soy pecadora? Porque los pecadores, ¿dónde van? Al infierno. Y aparte yo, ¿dónde voy? A la iglesia. ¿Cómo puedo decir soy pecadora, pero también voy a la iglesia? Y cuando hay en ese entonces había una hermana nomás era, ¿no? Me preguntó, responda, ¿eres justa o pecadora? Y yo, todos somos pecadores, así le decía, todos así, no podía decir de mi boca soy pecadora, no podía, ¿cómo puede decir eso? Si digo eso es, entonces no estoy creyendo en Dios así. Pero explicándome ella acerca, ¿no?, de cómo uno recibe la salvación, cómo entraba el pecado. También yo me consideraba pecadora, ¿por qué? Porque mentía, porque hacía cosas malas. Pero en la Biblia, ¿qué dice? En, no sé dónde está, ¿no? En 8:12, ¿no? Que el pecado entró en el mundo por un hombre, dice. Uno no es pecador por las cosas que hace, uno es pecador porque ya hemos nacido así. Desde el vientre de nuestra madre a este mundo hemos llegado pecadores. Hemos nacido destituidos de la gloria de Dios. Y yo eso también había aprendido, ay, algo asombroso, pero yo pensé que era pecadora porque yo hago las cosas mal. No, tú eres pecadora porque así has llegado a este mundo, has heredado el pecado, el pecado has heredado. Así como alguien tiene cáncer, alguna enfermedad, algo, entonces ha heredado. No es que uno ha querido nacer así. Ah, y así había aprendido muchas cosas en el transcurso de estos años, ¿no? A conocerme también a mí misma, quién soy yo. Porque uno, aunque uno diga no, yo siempre uno piensa, yo soy buena, de mí no sale el mal, de otro sale más que el mal que de mí sale. Pero hace años atrás, y se me acuerdo ahora, ¿no? Ahora estamos en un tiempo, ¿no?, donde va a haber seminario, ¿no? Ahora, y yo al menos estoy bien feliz que va a venir el pastor, ¿no? El hijo del pastor, no puedo pronunciar su nombre, ¿no? John Gompar. Va a venir el hijo del pastor Oxopar, de nuestro pastor principal, ¿no?, desde Corea. Y yo digo, estoy tan feliz. ¿Cuántas? Y cuando vino también pastor Singh, muchos han nacido de nuevo cuando han escuchado, ¿no?, cuando han venido siervos de otro lado, el pastor Singh, no sé, pastor Kim, de varios siervos, ¿no? Así hemos entendido el evangelio. Yo también por medio de pastor Kim había recibido la salvación. Muchos me predicaban, así es la salvación, así es, pero siempre había una duda, será así, pero yo tengo que hacer algo para Dios, porque así me han enseñado. Para entrar al cielo tú tienes que hacer, no tienes que pecar, tienes que ser una niña buena, no tienes que pelear, tienes que ayudar al pobre, tienes que dar pan al hambriento, tienes que hacer así. Así yo desde que tengo uso de razón, creo que desde niña, porque mi papá era pastor en esos años. Entonces yo así había crecido, queriendo siempre querer trabajar para el Señor, hacer cosas que a Él le agradan. Entonces este tiempo igual, ¿no? Yo estoy a la expectativa, ¿quién recibirá la salvación? Pero a veces decimos, no han recibido muchos, uno basta que reciba la salvación, dice, no hay fiesta en los cielos, basta que uno reciba. Entonces ahora es tiempo, ¿no?, de que va a haber un seminario, ¿no? Esperemos, ¿no, pastor? Este viernes vino el pastor a la célula 10 con su esposa, ¿no?, con la pastora, y nos decía, ¿no?, ya está, bueno, nos falta confirmar, creo ya está confirmado en el ¿qué es? En el, no sé qué lugar, el auditorio minero, ahí, o en el Hotel Presidente, ¿ves? Entonces ya nos van a informar seguramente hoy día dónde va a ser todo eso. Y yo estoy tan feliz, digo, ¿quién recibirá la salvación? Yo un día andaba perdida, andaba sufriendo por mi pecado y me encontré con Jesucristo. Entonces muchas almas están esperando. Y es verdad, ¿no? Como decían, estamos, como decía aquí también el hermano, faltan, ¿no? También orando, faltan nuestros familiares, ¿no? Decía, ¿no? El diácono, verdad, faltan. Mis familiares de mi falta que reciban la salvación, no solo mis familiares, mis vecinos, gente que conocemos. Pero muchas veces Satanás también trabaja, así como Jesucristo o como Dios quiere trabajar, Satanás también trabaja. Nos distrae en otras cosas. Y no sé si este tiempo, pero este tiempo el pastor nos está diciendo, preparemos, ¿no? Para la llegada del pastor, para el hijo del pastor Oxopar. Entonces juntos no podamos esperarle a él. No hay otra oportunidad, ¿no? Va a venir un siervo, el hijo del pastor. Yo me acuerdo alguna vez cuando soy maestra, cuando en otros países, ¿no? nos designaban como maestra, él nos guiaba. Y nos, sí, era bien, llegábamos a veces yo tarde y tenía mucha sabiduría cuando él predicaba. Y luego me enteré, es su hijo del pastor, así. Y ahora lo voy a volver a ver, digo, el pastor, él está predicando, ministrando en la iglesia de Estados Unidos. Ahora va a venir, esperemos, ¿no? Hay que orar por su salud, hay que orar por él, por esperar. La pastora está, ¿no? Igual esperando, hay que apoyar en oración, no solo en oración, en todo. Y este tiempo, pastor, ¿qué nos estaba compartiendo? No recuerdo dónde está, hermanos, el versículo que nos compartió, ¿no? El principio de la sabiduría, ¿qué es? El temor de Jehová, ¿no? Eso, y luego el otro, ¿qué es? La inteligencia, ¿qué es? El apartarse del mal, ¿no? No sé en qué versículo está eso. Este miércoles, ¿no? Nos compartió eso el pastor. Y yo escuchando eso, uno, ¿qué es la inteligencia? Yo antes, antes de ser profesional, yo a la par leía, porque en Proverbios dice, ¿no? Aquí está la inteligencia, eso sí sabía, está en la Biblia. ¿Quiere ser uno inteligente? Lea la Biblia y verdad, uno se vuelve inteligente, porque yo así he salido profesional. Leía la Biblia en la mañana, luego leía mis leyes o los libros y así fácil había salido mi casera, sin darme cuenta. Y decía eso, pero esta vez escuchando al pastor decía, es apartarse del mal. ¿Qué es ser, cómo es? Es tener temor de Dios. Escuchando la voz de Dios, nos daba ejemplos, no sé, los que han venido, se recuerdan bien, ¿no? Nos daba ejemplos, el temor el temor del Señor, decía, ¿no? El temor del Señor, basta oír su voz, ¿no? Y también, ¿qué es la inteligencia? Es apartarse del mal, ¿no? Eso hablaba acerca de nuestro corazón. Muchas veces yo igual escucho a mi corazón, nuestra razón, no voy a ir porque no puedo, porque así tengo que hacer esto, tengo que hacer lo otro, y confío muchas veces también en mi corazón. También hablaba algo que me hacía recuerdo, ¿no? A veces uno se siente bien en la iglesia, yo ofrendo, yo diezmo, por lo menos voy una vez a la semana a la iglesia. Pero ¿qué decía? El rey Saúl, cuando ha sido nombrado como rey, el rey Saúl, Dios le ha dicho que mate todo, que destruya esa ciudad. Pero ¿el qué dijo? El pueblo ha dicho que guardemos las vacas gordas para sacrificar a Dios, ¿no? Yo hice todo, él tampoco se sentía que no estaba escuchando a Dios, él se sentía que ha hecho todo, incluso creo que él se sentía que ha hecho algo bien, porque miren, había guardado las vacas gordas para sacrificar a Dios. Muchas veces igual así somos engañados, yo también, ¿no? Antes cuando no venía, yo decía, pero yo diezmo, o si no yo colaboro a la iglesia, o yo hago esto para la iglesia, y hay veces uno con eso se consuela, pero dice que es mejor obedecer, dice. Y este tiempo la voz de Dios, ¿no? Por medio del siervo, ¿qué nos dice? Que preparemos, ¿no? Recibamos al pastor, al hijo del pastor, para el seminario. Va a haber un seminario bíblico, no sé si el 29 o el 30, no sé la fecha exacta, entonces podamos orar juntos, esperar, porque eso podía escuchar en este tiempo. Quiere Dios que pongamos atención a todo lo que Él nos dice. ¿Y cómo nos habla Dios? Por medio del siervo. ¿Cómo nos habla Dios? También por medio de la palabra, ¿no? A desechar nuestro pensamiento y a seguir la guía. Muchas veces no estamos de acuerdo con la guía, es verdad, Porque nuestra razón hace, no, pero esto así debería llevarse, no, así debería hacerse, y perjudicamos muchas veces. Recibiendo la guía, ya el guía es responsable, hay que seguir nomás con él, detrás de él andar. Solo eso quería testificarles. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea tal vez compartir un poco su testimonio? Sí, hay un poco de tiempo. Adelante. Sí, gracias. Buenos días, hermanos. Buenos días. Quería agradecer. El día martes el pastor estaba diciendo, ¿no? No pasaron bien en Caranavi, dijo, porque no hay testimonio mucho, porque parece que no pasaron bien, así dijo, ¿no? No, sí, fue muy hermoso, ¿no? Estando en Caranavi, en el campamento de casados. Solamente que no había el tiempo para salir, ya estamos con el coro, estamos en otra cosa, entonces por eso no podía salir hasta ahora, ¿no? Ya pasó varios días, ya pasó. Y sí, en el campamento de Caranavi podía agradecer, ¿no? Porque realmente, ¿no? Ver cómo están juntando sus corazones los hermanos allá para hacer esa cabaña. En cada testimonio que contaba el evangelista, varias cosas, ¿no? Son muchas cosas realmente y bueno, tan hermoso sería todos juntos hayamos escuchado, la verdad, sus testimonios también, cómo fueron cambiando, ¿no? También los hermanos. Por ejemplo, decía, ¿no? Que al principio, ¿cómo vamos a hacer? Cada uno, ¿verdad? Tiene su, como, no quiere, ¿no? No quiero usar mis cosas o lo mío, así, cada uno, así, pero después alguien apareció, un hermano nuevo apareció. ¿Cómo podemos armar esta cabaña? Ah, con motosierra, así él sugirió, ¿no? Con motosierra, yo tengo motosierra. Y también todos tienen, así, denunciaba, ¿no? A todos. Entonces, todo, claro, todos habían tenido realmente, ¿no? Pero nadie decía yo tengo, ¿no? Entonces, de esa manera es como armaron, ¿no? Esa cabaña. También nos decía, ¿cuántas hojas ustedes creen que ha entrado a al techo? Ah, ¿cuántas hojas? Mirando, era un montón, ¿no? ¿Cuántas hojas? 4.500 hojas. Cuando decía ese número, Dios mío, ¿y de dónde sacaron esas hojas? Yendo al monte, ¿no? Yendo al monte, yendo a sacar, o sea, es un trabajo, ¿no? Es un trabajo muy grande, muy esforzado, porque estando en Caranavi también el calor que hacía y todo, sí les había costar, y también cada uno decía, ¿no? Expresaba también su corazón, yo también ya me cansé, me cansaba, dice, me cansaba ya, hasta aquí nomás, ya no quiero saber más, pero nuevamente compartiendo la palabra y nuevamente volvía a su corazón y nuevamente está ahí, ¿no? Encargado de esto, encargado de aquello, así, ¿no? Entonces, yo realmente escuchando, qué preciosos sus corazones, pensaba, ¿no? También, también decía el evangelista, ¿no? Contaba un testimonio, decía, un día, cuando él estaba en Argentina, cuenta, ¿no? Hay mucho trabajo porque es la construcción, dice, es la construcción, y pues, pastor, dijo, pastor viene y dice, mirándonos, porque dice como algún trabajo llegó y 12 de la noche ya vamos a empezar a hacer esto, como así a las 12 de la noche, ¿no? Entonces, ¿cómo? Ya estamos cansados, todo el día estamos caminando, trabajo y trabajo, surge, ¿no? Entonces, pero vamos a empezar, así, ya era muy cansador, dicen, ¿no? Y pastor viene y dice, ¿está cansado? Le pregunta al evangelista Zavala, ¿no? Entonces, ¿está cansado? Un poco lo dudé, tenía miedo contestar, dice. Y a otro le preguntó, ¿no? ¿Está cansado? Sí, dice el otro, ¿no? Sí, estoy cansado. Va a descansar, pero en la cárcel va a descansar. Así le contesta. Claro, ¿por qué? No? Porque si dejando el trabajo del Evangelio, ¿qué surge, no? Surgen los pensamientos, surge el deseo, ¿no? Carnal, surge todo eso, ¿no? Surge todo ese, nuestro ser, ¿no? Nuestro ser surge. Entonces, sin escuchar la palabra, sin el trabajo del Evangelio, ¿qué será de nosotros, no? Yo también estaba meditando estos días porque en el área de auspicio, ¿no? También, hay muchas veces ya me cansa, ¿no? Ya no quiero saber, también quiero dejar, ¿no? Ya me cansa. Pero nuevamente recordando su testimonio, ¿no? ¿Verdad? ¿Dónde va a descansar? En la cárcel va a descansar. ¿Por qué? Porque yo dejando mi ser también, y la verdad sí, vamos a delinquir nomás, ¿no? Vamos a caminar erradamente nada más, ¿no? Dejando a nuestra guía, a nuestra propia guía, ¿no? Nuestra vida, nuestro corazón, ¿no? Entonces, también otra cosa que decía el evangelista, ¿no? Ustedes ven esta cabaña, decía, ¿ustedes creen que mirando por Facebook el culto se podía hacer esta cabaña? Ustedes mirando el culto. Ah, ya he mirado el culto, como suficiente, ¿no? Así pensamos, ¿no? Pero, ¿ustedes creen que así se puede hacer esta cabaña así? No, ¿verdad? Uno tiene que estar aquí, uno tiene que estar aquí, ¿no? Nosotros viendo las cosas aquí realmente, ¿no? Entonces, así, realmente por eso fue mucha bendición para mi vida también, este campamento, por eso quería agradecer. Gracias. Sí. Muchas gracias por los testimonios. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Y esta noche, hermanos, quería comentarles, hay una programa, disculpen, hay una programación especial, ¿sí? Hoy domingo 6 de la tarde, por el canal Cristo TV, se va a pasar la primera parte de la película For Unto Us, que significa por nosotros. ¿Recuerdan esta película? Del coro Gracias, ¿cierto? El año pasado hemos llevado a la pantalla chica, pantalla grande, a todo lado, ¿sí? Entonces ahora, por la gracia de Dios también, vamos a transmitir por el canal Cristo TV. Les invitamos a los hermanos, ¿sí? Sintonizar y ser parte. Y si pueden sacarse una foto, también, por favor, mándenos aquí a oficina para hacer una noticia. Amén, hermanos. Entonces, esta noche, esta tarde, perdón, a las 6 de la tarde. Y la segunda parte también que van a compartir, ¿no? Hoy a las 6 de la tarde, así, hermanos. Entonces el grupo también Canto de Esperanza hoy va a cantar 2 alabanzas. El himno Bueno es alabarte y Llanto del Corazón. Voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, aquí adelante hay 3 espacios disponibles. En la parte del lado izquierdo, por favor, si desean pasar, pueden pasar. Y también voy a pedir que por favor puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. Saludo. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclo. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclo. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. es alabarte, oh Jehová, en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Sí, muchas gracias al Grupo Canto de Esperanza. Y de verdad, ¿no? Estamos agradecidos al Señor. Y ahora se viene la segunda presentación del coro Nueva Alegría. Y también una vez más les quiero extender la invitación. Esta noche, esta tarde, perdón, 6 de la tarde, vamos a tener la película, ¿no?, del coro Gracias, porque un niño nos es nacido. Todos los hermanos pueden invitar a sus familiares. Amén. ¿Está bien? Tal vez tomar un café, ¿sí? Y compartir, porque esta película habla acerca de la historia del nacimiento de nuestro Señor Jesucristo. Y la segunda parte lo vamos a tener el día martes, ¿sí?, a las 7 de la noche. Entonces, hermanos, vamos a pedir, ¿no?, que puedan participar, invitar, y si hay la oportunidad hasta de enviar el link para que muchos hermanos familiares se conecten y escuchen el Evangelio. También, hermanos, no se olviden, ¿sí? se está acercando prácticamente el campamento mundial que va a ser en Lima, Perú. No sé si ya se han inscrito, entonces si no lo han hecho, les invito a que se inscriban. ¿Sí? Cada vez que tenemos culto, en la parte de atrás siempre está habilitada la mesa de inscripción. ¿Sí? Pueden aprovechar las promociones también, que prácticamente va a durar solo por este mes y el siguiente mes. Ya después vamos a volver con el costo total de la entrada, que es los $150. También, ¿no?, invitamos a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia, a que puedan venir y visitar aquí en la iglesia, ¿no?, y juntos poder escuchar la palabra, tener la comunión y después también compartir aquí con todos los hermanos. Amén, hermanos. No olviden, por favor, ahora especialmente, apagar sus celulares, ¿sí?, que es muy importante. Apagar o ponerlos en modo silencio. Esta tarde también vamos a escuchar la palabra a través de su siervo, Pastor Andrés Lim. Entonces, antes de invitar a Pastor, vamos a escuchar las alabanzas del coro Nueva Alegría. Es todo para mí y toda mi alegría. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Sí, muchas gracias al Coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, vamos a sacar nuestras Biblias y vamos a escuchar la palabra. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí. Suma p'unchaykasun tukuy hermanos, hermanas, buenos días. Suma p'unchaykasun tukuy hermanos, hermanas, kay paqarinpi ch'irqanchis tutamanta. Noqayku kay pusaj horasmanta pacha rurqayku comparte Iglesia Generación de Fuego nisqaman. Chayman askhas hermanos chayamuspa karqanku. Chaypi tukuchiytawan chaypi evangeliota predicaspa noqaykuman kallpa hamuspa qoyku problemallapis imallapis hamuqtin chay evangeliota predicaspari tukuyta mana qonqallanqachu sino hamuspa hina kanqa. Rabiapis tiyapun wakinpata puñuytas munanku wakinkuna pero compartinaychis tiyan evangeliota. Chay compartispa chay evangeliota chaypi solucionakunqa amin hermanos. Hechos nisqa libropi ñawirisunchis. Hechos libropi t'aqaynin iskaypi. Chay 41 nisqakama chay Hechos nisqapi chay 37 pacha tukuychita rinkichis ñawirisun uyarispa kayta kay nisqanku Pedroman wakin apostolestawan chay qharis hermanos imatataq ruwasunchis. Pedro nisqa arrepentikuychis bautizakuychis sapa uj qankuna sutinpi Jesucristoq sutinpi perdonta hap'inaychispaq chay huchaykichismanta chay perdonasqa kananpaq chay Espíritu Santo chay promesa chay tukuy qankunapaq tukuy qankuna maskhastataq Señor wajaspa kan chanta chaypi askha palabrasta testificasqanku y exaltasqanku chay salvo qonanpaq chay perverso hina. Chay predicaspa chay evangeliota tiyanankupaj kay evangelio nejta. Mana kay evangelio nejllatachu jamun allin sumajkuna jamunpuni chay enemigopis sajrapis jamuspa kan problemaspis. Uj día pastor compartispa karqayku uj salvacionta jap'ispa evangelio ukhupi kaspa kaporqa uj onqoy cáncer nisqa. Chanta chay onqoy cáncer allin peligroso ichari. Chanta uyarispa chayta pay as manchikun nin. Chay cáncer nispa ninku chay médicos wañuypis chamunman jina paykunapaj kaspa jina uj pastor ajinata parlarqa uj día iskay hermanos nejta uj hermanojta kapusqa cáncer. Noqa mana yacharqanichu pero uj hermano casasqa chay ladonpi chay hermanota. Chay hermanojta kapusqa cáncer. Noqa kasarqani seminariopi seminarista kaspa chaypi kanku waj hermanos onqoj kanku ima. Chaypi hermanos karqa cáncer. Chanta chaypi sirvispa chanta compartispa kay palabrata chay hermanojpi kasqa cáncer nisqa chanta chay hermano chay onqoy nejta chay sonqon pisiyasqa chanta waqasqa chanta noqa wañusaj chay imaynatataq ruwasaj. Chay hermano cáncer tiyapuwan niwanku wañunki nispa niwanku nispa nisqa mana qan ama preocupakuychis hermanos. Imaynatataq mana preocupakunkichis chanta pastor chay mana solucionay atisaj chay chayta wañus nispa. Mana chayta solucionasaj chay fracasasaj nispa chanta chay pastor nisqa askha kutipi mana chay ima problemapischu nispa ama preocupakuychu nispa. Chanta creespa chay pastor feynejta Dios tata yanapanqa hermano confiay Dios tatapi nispa. Yuyakuni uj campamento mundial Santa Cruzpi karqa. Noqa jap'isarqani mochilanta pastorpata acompañaj kani. Chanta chay ladonpi kaspa pastorpata acompañaspa chaypi autoridadespi jamuspa kanku chanta pastor predicaspa karqa evangeliota chantapis askha hermanos munaj kanku. Noqa ladonpi pastorwan parlay munani pastorwan suparan nispa imapaj nispa noqa noqa munani chay problema tiyapuwan oracionta munani ruwana oracionta munani nispa. Chanta aceptaspa chay pastor mana imatapis ruway atinchu chay pastor chanta wajamuwaspa kanku wajkuna. Noqa tapurini pastorta chanta noqa cancerniy jina tiyapuwan nispa. Chanta médico niwarqa chay hermano cáncer tiyapuwarqa chanta warmiypis embarazasqa kashan nispa. Imatataq ruwasaj médico niwarqa peligroso nispa. Mana jap'eqanichu quimioterapiata jinataqa pastor munani jap'eqayta oracionta pastorpata nispa nisqa chanta uyarispa chay difícil rechazana chanta chay horapi tiyapun chaypi cáncer tiyapuwan allinta nispa preocupakuspa karqa wawaypis kunankama onqoj kashan wañojtin imaynatataj ruwanqa noqa jinata piensaj kani. Chanta chay hermano jamusqa chanta suyayku pastorta chanta chanta chay pastor karqa allin flaquito pastor tiyapuwan cáncer nispa chanta chay ratito chanta mana jap'i ama jap'inqa mana quimioterapia ruwanki chay wañunki nispa warmiypis onqosqa kashan nispa ajinata nerqa imatataj ruwasaj por favor noqa munani oraripunawaykita nispa chanta pastor uyarispa ama preocupakuychu nispa nin ari chanta chanta mikhuyraj sumajta nin chanta chanta qan atinkichu chanta qan yaykojtiyki chayman Jesucristo kawsanchu sonqoykipi manachu wañunan wañunaykama wañunankama pay chay cancerta apa tukuchinña Jesucristo ari pastor mikhuy sumajta nisqa pastor ari pastor mikhusaj sumajta noqapi Jesus moran chanta chay uj unaymantawan noqa imaynatataq pay tiyakun imaynatataq wañurqachu wañunchu mana wañunchu ari kunankamapis kawsakushallanpuni kunan aswan gordito kashan chanta chay chanta rikuj kani pastorta pastorpaj allin situación chayta apaspa pastorman chay transmitispa karqani chay sonqonta Dios tatajta chay kallpa esperanza chay wañusqaña nin chay hermano allin yana karqa allintapuni preocupakoj chay sonqonpi ajina kasharqa chanta uyarispa chay pastormanta imatataj ruwas nispa karqa chanta chay kallpata jap'iqaspa chay feta pastormanta pay astawan esperanza yaykuspa payman entonces atipananpaj chayrayku uj hermanopis kapullasqataj cáncer nisqa chay hermano jamusqa chanta pastor mañaripuway noqamanta nisqa. Hermano chaypi mikhuspa chay chay kallpaypi mikhunki sumajta chay sonqoykimanpis kallpa jamonqa nispa nisqa chanta chay jóvenes mana problema kanchu chanta iskay platotapis kinsa platotapis mikhuspa kanqanku chanta chay kurajkuna edadninpi kajtin imataj primerito suspinan chay cántico kawsaymanta nisqa. Chanta pay yaykuspa mana munanchu yaykuy chanta munanchu yaykuyta puñullayta munanku wakinkuna mana munankuchu puriytapis chay sayk'usqanmantachu imacha. Chaypi chay mikhunas mana alimentankuchu sumajtapis chayrayku unqunkupis. Kaypi entiendespa kanku kaypi hermanos casarakujkuna. Mikhuy sumajta hermanos nispa nisqa. Chay quimioterapiata hap'ispa chayta chay cancerta chay cuerpopis flacuyan chukchapis urman wakin mana sumajtachu mikhunku chayrayku chayta atipananpaj imatataj ruwanan tiyan mikhunan tiyan. Sumaq mikhunaysi tiyan mikhuspa sumajta chay kapunqa allin sanito kanqa. Chanta pastor parlaspa qankuna hap'iqankichischu salvacionta ama preocupakuychu Señor. Chanta confiaspa chay hermano nisqa amén nispa nisqa. Chanta hap'iqasqa chay quimioterapiata chanta chay quimioterapiata ruwaspa iskay sesionta hap'iqaspa hermanos nanasqa allintapuni nin cuerpon mana atarqachu allintapuni nanasqa chanta nuqa apaspa karqani mikhunata seminarista kashajtiy pastor imatataj nisqa hermano chanta salvacionta hap'ispa imatataj ruwarqa ama preocupakuychu nispa Dios tata yanapasonqa nispa chanta uyariytawan mana mikhusqachu nin tukuyta ima mana asiminachama vomitay munani mana munanichu mikhuyta nispa nisqa chanta imatataj qospa náuseas ima kapusqa chanta seminarista pastor uyariy ari compartiy palabraykita nispa palabrata nisqa chanta palabrata compartiy nuqa prefierini yuyarikuni imaynatacha nuqa nerqani piensaspa imatacha pastor parlarqasunki chayllata yuyarikuy nuqamanta astawan qan yuyarikuy hermano imatachus pastor nisqanta hermano nispa nisqa chanta testificasqa chayta parlasqa chanta mikhuykojtin mana q'altuntachu mikhusqa saqesqa nin wakinta chanta pastor mana entiendenkichu nanawan cancerpis mana kapunchu pastorpata imatataj pay entiendenqa nispa niwarqa chanta chay hermano manasina uyarinchu manasina creyenchu. Mana chanta chay hermano pasaspa chay tiempo pasajtin chay pastor compartisqa chanta pay uyarispa chayta sientekusqa nanawan allintapuni nispa mana nuqa imaynatataj mikhusaj pastor parlallanchus manasina entiendespa jinawanchu nuqata imaynapis kasqayta nispa chanta chay pasaspa chay tiempota chanta wañupusqa chanta waj hermanopis waj hermanosta kapullasqataj cancerllantaj kikillantaj karqa jap'iqasqa nin quimioterapia nisqata chanta primero segundo nispa nisqata chanta umamantapis chujchan urmasqa. Chanta mikhunatapis mana munarqachu nin aparqa nin chanta pastor allin difícil kayta nispa nisqa chanta pastor nillasqataj mikhunan tiyan imatataj ruwananku tiyan unqusqakuna mikhunaychis tiyan allinta chanta sumaq mikhunkichis chay chay tukuy k'achan kawsanapaj chanta uyanpis lliphirinanpaj pastor ajinata nisqa mikhuy sumajta hermano hermano sumaq mikhuychis chanta chay mikhuspa sumajta chay hermano sientekusqa pastor mana unqusqachu cancermanta pay tal vez facil mikhunpis imallatapis nispa pero uj unqusqarí difícil sienten nanawan chantapis urqhuy munarqa nin chanta pastor explicasqa automanta uj hermana uj auto mana uj autopi mana gasolina churanki chay rinqachu purinqachu manachu mana purinqachu rinayki tiyan gasolinata carga chanta maymanchá gasolinata jich'ananku tiyan chayta kicharispa chanta manapis munanchu pero churan chayman gasolinata 2 litrotapis 2 kinsa litrotapis chanta chay auto sumajtachu rin manachu arí sumajta entonces chayrayku vomitay munanki chay arí sumaj nispa chay hermano chay hermanos allin fiero q'apan nin chanta uyarispa imatataj ruwan allin mana ay lliw fiero mana cosachu manapis auton chay hermana chanta simin churaspa chanta chay testimonionta uyarispa chay hermanapi chay mesapi pay purispa mikhuspa purirqa chanta mikhuspa pay chay hermana saniapusqa chanta chanta jap'iqaspa chay tratamiento quimioterapiamanta pasachisqa chay seminario bíblico viajanchik noqaypata tiyapuwarqa uj cáncer pay saniapusqa chanta mikhusqanrayku mikhunan tiyan arí allinta Dios tata yanapawanqa nispa noqa saniapusaj chay fenejta nispa chanta chay saniapunankamari chay hermano hermana allin importante karqa pi pitaq kasarqa chay ladonpi chay hermano ladonpi pastor pastor ima nisqataq palabra allin mikhunanta nisqa chanta allin fácil chayri qan unqojtiykichis mikhuy munankichis qankuna ganaspis tiyapusunkichis mikhunaykichis manaña kanchu allin fácil kaspa hina pero pastor nisqa mikhuy allinta hermana saniapunki nispa mejorapunki nispa nisqa qan jap'iqankiña salvacionta chay Jesucristo nejta pay pichanña mayllanña juchasniykita qan jap'inkiña salvacionta entonces qanpi pitaq kawsan Jesús Señor kawsan wañunankama pay atiparqa chay unquytapis chayrayku chay unquy ma atinchu chayrayku Señor saniapunqa iskay cosas hina tiyan nin iskay uyariykunapaj uyarinapaj uj hermano uyarinpis pero pay piensay jamusqa imata jamusqa pastor mana unqunchu pay cancermanta ma yachanchu imaynachus pay unquywan kana chayta astawan nanawan sientekusqayman jina pastor ma yachanchu chayrayku Chay gracias pastor nispa ajinata uyarerqapis nigrinmanta, pero sonqonpi mana aceptay atinchu, imarayku sonqonpi nanawan pastor, mana entiendenchu noqaj nanayniyta, imaynatataj mikhusaj nispa. Chanta chay sonqonmantapacha mana creey aterqachu, chanta rechazasqa aceptasqa. Chanta dejasqa nin mikhuyta sapa día uchhikaman uchhikaman tukusqa nin mana mikhusqachu nin. Chanta chay sonqonmantapacha preparasqa imatataj preparasqa mana kanchu esperanza nanawan sapay difícil nanawan ni pipis allachay atinqachu chay cuerpoy nanasqanta chanta piensasqa imatata piensasqa ay wañunay mejor nispa kaspa warmiyta familiayta chanta pay preparasqa imatata preparasqa wañuyta sonqonpi imarayku pay wañuna chayrayku imaraykutaj pay aceptaspa kasqa uj chhikamanta uj chhikan pay jap'eqasqa chayta kay paqarinpi Hechos libropi ñawirinchis kaypi qhawarisunchis. Kay Hechos libropi ñawirisunchis Jesús chay resucitasqanmantawan chay discipuloswan kasaspa willaspa kasqa palabranta palabranta Dios chanta parlasqa qankuna ama riychischu waj llajtaman qhepakuychis maypitaj qhepakunanku karqa La Pazpichu qhepakunan tiyan maypitaj qhepakusqa Jerusalén llajtapi chaypi qhepakunan karqa mana waj ladoman rinanpaj qankuna qhepakojtiychis uyarispa palabrayta noqa risaj papasuyman chanta kachamusaj imatataj kachamonqa Espíritu Santota chay imarayku chay Espíritu Santo waj palabra yachankichischu niyta munan consolador nisqa imatataj ruwan Jesús consolador nin Jesús chay mundopi kasaspa pay kasqa consolador nisqa chayrayku pay tarispa onqosqasta saniyasqa consuelota qoj nin thallinyachej nin sonqonta chanta chay runas demoniowan kajkunatapis demoniosninta orqhoj nin Jesús chanta chay problema imacha kapoj runaspata Señor chayta sumajyachej nin chanta niraj cieloman wicharishajtin Jesús nisqa ama discipulosninta nisqa kamachisqa ama waj llajtasman rinkichu Jerusalenllapi kankichej noqa wicharispa Jehová Dios tataman janaj jaqay pataman kachamusaj noqa kachamusaj chay consolador nisqata niyta munan Espíritu Santota chanta Jesús wicharisqa chanta suyaspa suyaspa discipulosnin Jesuspata imaynatacha pay prometesqa Jesucristo chanta chay día de Pentecostés nisqapi imataj pasasqa tukuy ujchasqa kasqanku chay lugar chanta cielomanta urmayamusqa imataj urmayamusqa ya qhawarisunchis Hechos iskaypi chijllaynin ujpi chamusqa día de Pentecostés nisqa tukuy ujchasqa kasqanku chanta jamusqa nin cielomanta uj estruendo jina uj wayramanta jina chay tumpata phukusqa nin chay junt'achisqa chay wasi maypichá chukusharqanku chayta chanta jamullasqataj chay parlaykunas t'aqasqas jina chay nina lawray jinapis chay sapa ujkunaman chay chayasqa y chanta paykuna kasqanku junt'asqa chay Espíritu Santomanta kaypi imaynatataj prometesqa Señor Jesús paykunawan suyasharqanku chaymantataj cielomanta jap'eqasqanku imatataj jap'eqasqanku Espíritu Santota chay Espíritu Santota jap'iytawan Discipulosnin Jesucristojta chay llank'an imatataj chay Espíritu Santo llank'an. Paykuna kanku ignorantes jina Pedro jina pay karqanku pescador chay siminmantapacha chay Espíritu Santota jap'ispa imatataj parlarqa uj sumaj atiyniyoj jina. Chayrayku runas sumajta apayatin imaraykutaj waj parlayta parlashan nispa chanta mana rejsispa paykuna wakin runa piensaj kanku paykuna borrachos jina kashanku machay onqosqas jina nispa. Mana machasqaschu paykuna Espiritu Santota jap'isqanku chayman Dios tata manifestakuspa chay obran chay Pedro chay discipulosnin chayman. Kunan tutamantapis hermanos kay paqarinpi noqanchespis Dios tata ni mana discipulosnin Pedro jinallatachu sino kaypi hermanos kashanku kaypi chukusqa sapa uj qankunaman Dios tata munan jap'inaykichista kay Espiritu Santota chanta mana apanchu ñawpajta jinachu kawsaynin ujina diferente. Chanta rabiawan wakin chamuspa karqanku kayman wakin llakisqas chamunku chay familia chay estudio chay saludnin chay enemigo imaynallatapis sapa uj chamuspa chay paqarinpi jina kay discípulos Pedro jina jap'ispa chay consoladorta entonces manaña tiyay atinchu ñawpajta jina ichari ñawpajta jina manaña atikunchu. Munanqa apachiyta q'altunta chanta sapa uj qankuna Dios tata llank'anqa sapa uj qankunapi. Amén hermanos. Chayrayku Pedro nejta mana Pedrollapichu chay sonqon Dios tatajta. Noqa munani acha hermano ujchasqa kasqayku nispa. Pero qankunapis Espíritu Santota jap'ispa Dios tata llank'anqa cheqanmantapuni chay diapi Pedro mas kasajtin maskhastaj salvacionta jap'eqasqanku salvacionta 3000 runas nin ignorante karqa nin Pedro pescaspa chanta pero kunan ujinataj sinmanta sabiduría chanta paykuna parlaspa chay 3000 runas cambiasqanku nin wakin kasqanku onqosqas wakin ma atej wakinri llakiypis jina wakin llakikunku tiyapuwan cáncer ay onqosqa kashani noqa wañus chay wawasniy chay 3000 runaspipis ajina karqachu mana kanchu esperanza mana llakiypis allin jatun chay ajinalla ari tiyan chay ashkha runas chanta uyarispa chay Pedromanta chanta imataj pasasqa hermanos chay 3000 runas jap'eqasqanku jap'eqasqanku chay consolador nisqata chay Espíritu Santota jap'eqasqanku chay Pedro kikin jina Jesús kawsasqa sonqonkupi chanta manifestakusqa chanta 3000 runas kawsayninta imaynatataj apaj kanku imaginakuychis Pedro predicaspa manifestakuspa rikuchispa obranta Dios tatajta imaginakuychis chay llajtapi Jerusalenpi imataj pasanman tukuy munanqanku salvacionta jap'iyta chaypi parlasan Hechos iskaypi chay Pedro nispa kay uyarispa ungisqanku sonqomanta chanta qosqanku waj apostolesman imatataj parlaj runas imatataj parlasqanku qhari wawas hermanos imatataj ruwasunchis chay uyarispa chay predicata Pedrojta chay runas chayasqanku imaman chayasqa paykunaman condenación nisqa. Ari llakikusqanku noqapis juchallini noqapis ruwani chay maldadesta contranpi Dios tataqta sayarani ladunyaspa Dios tataqta noqa kawsarqani chanta jucha ruwaspa noqa kawsani chanta uyarispa chay predicanta Pedrojta paykuna sufrispa karqanku chanta paykuna tapusqanku imatataq tapusqanku qhari wawas Pedro imatataq ruwasunchis kunan noqanchis munanchis problema solucionakunan chayrayku bendicionninta Dios tatata hap'imunanchis chanta kay 28pi parlasan khuska ñawirisunchis Bautizakuy sapa ujpis Jesucristo sutinpi chay perdonasqa kananpaj juchaykichis hap'irqaychis chay Espíritu Santota. Ari qankuna yachay munankichis imaynatataq Dios tata llank'anqa qankunawan imaynata Espíritu Santo manifiestakun trabajaspa allin kunan chanta Pedro nisqa imaynatataq kutichisqa qankunapis hap'iqaspa chay Espíritu Santota Dios tata llank'anqa imaynata hina Pedropi hina chay primer tiempo Pedro nisqa ari ruwasaj nispa arrepientekunaychis tiyan nispa imaraykutaq Pedro arrepientekunamanta parlasharqa paypis mana arrepientekuspa acompañashasqa Jesusta pay karqa pescador nisqa pero chanta parlaspa manaña Jesuspichu chayrayku apan chay barcota hina karuman chanta chay reta wich'uyusqa nin kay Pedro tukuy tuta pescay munasqa nin mana pescay atisqachu nin chanta apoyakuspa chay palabranpi Jesusmanta imata pasasqa iskay barcos junt'asqa nin chanta pay chay barconta saqaspa q'altunta pay siguisqa Jesucristota chanta Pedro pay purispa khuska Jesucristo chanta uyarispa palabranta Jesuspata chanta qhawaspa imatataq qhawaspa chay obranta Jesuspata chanta mana arrepientekusqachu nin imatataq mana ruwasqachu Pedro mana arrepientekusqachu imatataq ruwasqa pay purisqa Jesuswan khuska ladunpi pay uyarisqa palabrata chay obrantapis Jesuspata rikusqa Pedro arrepientekusqachu manachu mana arrepientekusqachu manachu mana arrepientekusqachu kay paqarinpi tal vez congregaspa iglesiaman ñawirispa iglesia palabrata ofrendaspa diezmanta gracianta Dios tataqta rikun pero kikin Pedro ma arrepientekunchu ma arrepientekuqtin Jesús imataq pasanqa uyarimunankichischu ari allinta wakin ajinata uyarispa allinmanta yanapaychis hermanos tal vez k'ullpus hina oxígeno hinas faltan chay oxígeno nejta puñuspa puñuspa kan qosallachu hermanos San Mateo libropi ñawirisunchis 26pi San Mateo 26pi chay chijlin 31 Jesús nispa nisqa tukuy qankuna as noqanejta qankuna ch'ajwa kanqa imaraykuchus qhelqasqa kasan noqa chay ovejas chay ujchasqa kasqankumanta t'aqanchakunqanku chanta qankuna ñawpaqniykichispi Jesús Pedro kutichisqa tukuypis ch'ajwachunku qannejta noqa ni jayk'aj ch'ajwasajchu qannejta Jesús nisqa noqa niyki cheqanmanta kay tuta niraj gallo takisajtin Qan negawanki kinsa kutita. Pedro nisqa, ah, noqa qanwanpis wañunay kajtin mana noqa negasqaykichu. Tukuy discipulosninpis ajinata nisqanku kikillantataj. Kay paqarinpi imaynatataj explicasharqa? Imaraykutaj noqanchispata tiyapuwanchis askha condenación. Noqanchis chay juchata waj ladoman churaspa chanta kawsaspa kanku jatun. Chayrayku imatataj ruwasunchis nisqanku. Kay kawsaypi mana bendición kapuwanchu. Imatataj ruwasun Pedro nisqa, imatataj nisqa arrepientekuychis. Qankuna ma arrepientekunkichis ajinallatapuni kawsankichis condenakuspa, juchallispa, sufrispa tiyan kawsankichis. Noqapis ajinata kawsarqani ñawpajmanta. Chanta Pedro explicasqa kay San Mateo 26pi Pedro ima nisqata Jesús parlajtin kay tutapi tukuypis as ch'ajwanqanku noqanejta nispa. Chanta wakinkuna abandonawanqanku. Imarayku chay palabra kasan ama pero llakikuy preocupakunaychis tiyan. Imarayku preocupakunaychis tiyan. Jesús nisqa ima nisqataj noqa resucitasaj. Noqa wañusaj chay cruzpi chanta chay justos kanaychispaj qankuna mayllasqas kanaychispaj llimphu kanaychispaj. Maymantaj noqa chanta risaj Jesusman chay Galileaman. Chaypi noqa suyasaychis. Ima niytataj munan mana wañunallachu. Chanta resucitaspa chayta parlasan. Imaynatataj Galileaman renqa? Ma atikunchu. Noqa risaj Galileaman. Ima niytataj munasan? Ama preocupakuychischu. Ch'ujchachaspa sonqoykun chanta resucitaspa chaymanta parlasan. Amén hermanos. Chanta uyarispa uj arrepientekun, confian, creespa palabrapi Jesuspi, chay palabrampi Jesusmanta, ah, Jesús wañonqa imarayku juchanchis nejta chaypi pichaspa perdonaspa juchanchista chanta Jesús resucitaspa kanqa. Ya Señor Jesusninchis poderniyoj ni jayk'aj rikunchischu uj wañusqa resucitananta, pero Señorninchis wawan Señorpata. Chayrayku pay uyarispa kanqanku. Amén. Chaypi noqanchis ajinata noqanchis confiaspa palabrampi Jesuspi allin kusisqa kasayman ichari hermanos. Chanta Pedro chay uyariyta imatataq kutichisqa? Imaraykutaq noqanchis abandonayku? Pay noqayku riqsiyku paykunata nispa. Noqapitaq kani chay Pedro hina mana Jesús uyarispa chayta ama Pedro mana arrepientekusqachu ichari mana pay creerqachu palabrampi Jesuspata. Imatataq creen entonces kay Pedro? Él confía en pay confiaspa kan pay kikinpi. Jesús explicasqa Pedro qan arrepientekunayki tiyan ma arrepientekunki chay Espíritu Santo mana guiayatusonqachu nitaq atinqachu llank'ayta qanwan ichari. Chayrayku Jesús nisqa kay ni uj diapis pasanchu uj semanallapis mana. Mayk'aj kay tuta qan negaspa kanki maskha kutita kinsa kutita uyarispa kayta ah ari Jesús Jesús Señor Jesús imatataj ruwasaj nispa ajinata taponqa ichari manachu. Uj creen chay ajinata tapurenqa Señor palabraykipi nin neganayta kinsa kutita imamantataj neganqa qan ninki negay imatataj ruwasaj Señor nenqa imaynataj rijch'arisunkichis qankunaman ajinatachu taponqa ichari. Kaypi jamuspa kanku wakin hermanos manapis Jesucristochu kani pero jamunku chanta uyarispa parlariyku hermano qan fracasanki ajinata parlayku amén arí pastor chanta kutimuy kutimuy hermano fracasanki uj creenqa chay imaynatataq kutichinqa fracasanqa chay imatataj ruwasaj pastor chay ajina kanman amén pastor gracias compartisaj nispa chanta imatataj ruwanan tiyan imaraykutaq ripun ripusaj noqakuna kay palabra pastor nisqanman jina fracasajta ripullasaj nispa chayraykuchu ripun hermano mana palabra nin mana noqanchis piensasqanchisman jinachu chanta gracias compartiwasqaykimanta nispa chanta ripun chanta kawsan ordenpi uj día jinata willawispa karqayku seminariopi iskay siervo wiñasan kay seminariopitaq pitaq jap'eqaspa kanki seminaristas chay entonces noqa seminarista primer chay primeritopi chay siervo chay uyarispa palabranta Dios tata chay siervo Dios tatajta chayman guian chay palabra ajinata nisqa nin chanta uyarispa chay palabranta Dios tatajta astawan confiaspa kan yachasqanta chay ciegos paykuna kanku. Chay piensasqanchis guiaspa kasan pitaq qankunata guiasasunkichis pitataq nerqa ajinata noqapis piensaspa ajinata ari noqa wakin ratospi noqa uyarini palabrata pero wakintari noqa confiaspa kani piensasqaypi y piensasqay guiaspa jinawan chanta pitaq noqa kani nispa. Ima siervotataq hermanos cuenta qokuspa kani qan kanki siervo chay siervo diablomanta nispa noqapis niy munarqani ichari qan siervon kanki diablojta chayrayku maqanakusani qanwan ripuy nispa ajinata parlan ripuy kay siervo wiñaspa seminariopi chayrayku noqanchis uyarinchis kayku siervos nispa imatataq ruwasaj pastor phiñakusqa maqanakusqa noqaykuwan maqanakun chanta tukuchispa chay pastor maqanakuspa noqaykuwan gracias chay siervo noqawan pero noqa imaraykutaq mana creatinichu palabrata nanan chanta pechotapis ajinata takaspa chanta pastor estudio ruwaytawan punkuta wisq'aspa arrepientekuychis nispa chanta uj minutosta noqayku ajinata k'umuyuspa chanta miraspa wajkunata bañuspa wakin bañoman chanta mikhuspa meriendata jaja hermano kunan día imatataq ruwasunchis pujllamusunchis aleluya amén ari lloqsisunchis deporte ruwasun amén chay noqanchis ukhupi chay Chunka minutosllata ay siervon diablojta jina kani chanta normalman tukuspa chanta compartispa jojojo nispa mikhuspa ah noqanchis gananchismi qampata mashkha deudayki tiyan $1000 imaynatataq paganki imatataq mana preocupakuychu noqa mañarikusaq mamiymanta ajinata normalpis kanman jinata imaraykuchus chay clases pasashajtiyku uyarisharqayku palabrata chayta qonqaspa qonqarqayku chanta pastor explicawarqayku qan kanki siervon iskay siervos wiñan seminariopi uj creespa palabranta nisqajta aunque dificilpis palabra rikuchisunki chay manifiestan obranta Dios tatajta llank'asqanta wakin siervori pensamiento dirigen qan razonniyoj kanki chay pensamiento dirigen chay siervospa chay sajrajta chayrayku noqayku chunka phishqa karqayku chanta tukuy tukukojtin chay clase ni pipis qayllaykunchu pastorman noqa miserable kani destruisaq imaynatataj ruwasaj imatataj ruwasqayku ni ujpis tapurinchu ni ujpis qayllaykunchu nitaj wajanchu ni uj normalpis jina tumpa llakis llakiyniwan tumpata waqaytapis munan tumpata ajinata ah nispa waqaspa chanta imaynataj ajina kaspa kanman qankunaman chaypi noqayku kasharqayku chay seminariopi chanta pastor yachachiy munarqa guiay munarqa arrepientekunanta arrepientekuspa chay noqaspata mana confiaspa chanta uyarispa palabrata chay Pedro paypi ripusqa piwantaj purerqa Pedro Jesuswan chay runasman imatataj parlarqa palabrata palabranta Jesuspata chanta pay rikusqa chay obranta rikusqa Jesuspata chay sonqonpiri arrepientekusqachu manachu arrepientekusqa hermano mana arrepientekusqachu chayrayku Jesus parlaspa kay tutapi qan negawanki kinsa kutita chanta Pedro imaynata ah noqa mana negaykimanchu noqa wañusajpis qanwan khuskapis mana noqa saqesqaykichu chay Jacobos, Mateos, Andres chay aycha cuerpopi paykunapas parlankuman jinata jina chanta chay palabra Jesuspata chaypi Jesus chaypi jap'isqa kasqa chay soldados chay ancianos chay sacerdote apasqanku chanta pues chay San Mateo 26 ñawirisaj Pedro jawapi chukusasqa nin chanta uj chimpayusqa nin uj warmi wawa qampis Jesuswan kasarqanki chay Jesus Galileowan nispa payri negay qallarisqa nisqa mana noqa yachanichu imatachus nisqaykita chanta llojsispa pay chay Pedromanta parlashan chanta chay Pedro llojsispa chay punkunta rikusqa waj chanta nisqa chaypi kasqan ah chaypi paypis kasarqa Jesuswan Jesus Nazarenowan nispa chanta Pedro watejmanta negallasqataj juraspa mana noqa rejsinichu chay runata uj ratumantawan waj qayllaykullasqankutaj chaypi rikuspa Pedrota chanta nisqanku ah qan kanki chay paykunamanta parlasqaykipis ajinapi yachakun nispa chanta Pedro maldeciy qallarisqa juraspa mana noqa rejsinichu chay runata chay ratupitaj gallo takisqa chanta Pedro mana munarqachu negayta ichari chanta pero pay negasqa kinsa kutita nin imaynatachus Jesus nisqanman jina chayrayku chay gallo takisqa chay negasqanmanta chanta uyarispa chay gallo takisqanta chay chijllaynin 75 parlashan kaypi kay versículo nejta kay Pedrojta kawsaynin cambiasqa. Kay Pedro cree ancianos creyentes Jesuswan khuska purin chanta maestro nispa nin Jesús chanta obrasnintapis Jesuspata rikun pero sonqonri mana arrepientekunchu payllapipuni confiasan paypi chanta chay versículo nisqa chay 75yojpi chay kawsaynin cambian chay chijllayninpi imaynatataj kasqa a ver ñawirisun khuska 1, 2, 3. Chanta Pedro yuyarikusqa nin chay palabrasninta Jesús nisqanta imatas nisqanta gallo takejtin qan negawanki chanta pay llojsisqa jawaman waqasqa. Hermanos kay paqarimpi noqanchis jamunpis iglesiaman uyarin predicanchis evangeliota ofrendanchis diezmanchis chanta rikunchis ima obrasninta Dios tatajta kawsayniykichispi pero manaraj arrepientekunkichu qan sigue confiaspa kan qan kikimpi piensasqaykichispi ima pero kaypi imatataj parlashawanchis chijllaynin 75yojpi Pedro arrepientekusqa chay kawsaynin Espíritu Santo jap'isqa chanta chay obra rikhurimusqa Dios tatajta chay siervon Dios tatajta kasqa chanta uj wañusqatapis resucitaj tukuy runaspis munanku Jesús jina kasqa nin chanta pay kasaspa runas munarqanku chimpayta chay mantunta atukaykuyta munarqanku Jesuspata chaypi rikuspa kanqa chay gracianta Diosqa chanta Pedro willajtin askha runas payman qayllaykullarqankutaj imaraykutaj Pedropi Dios tata llank'an Dios tata manifiestakun chanta munan pay mantunta jina atukaykuyta chayrayku Pedro nejta Dios tata llank'aspa karqa kaypi ñawirispa Pedro chay negaytawan kinsa kutita chay yachachiyninta Jesusta imatataj ruwasqa Pedro hermanos Pedro yuyarikusqa imatataj yuyarikusqa palabranta Jesuspata chay aswan importante hermanos askhas chay pantaykuytawan mayoriapi yuyarikun imatataj yuyarikun imatataj yuyarikun ya noqa suwani chay día noqa llullakorqani noqa adulterarqani noqa maldades chayta yuyarikun qankuna imatapis yuyarikunkichis manachu imatapis yuyarikunkichis mana chay día noqa chajnikorqani chay día noqa maldad ruwarqani sonqonchispi yuyarikunchis mana chayta yuyarikun pero Pedrori chay negastawan maldicisqa Jesusta chanta chay gallo takejtin Pedro yuyarikusqa imatataj yuyarikusqa chay palabrata pero askhas yuyarikunku imatataj yuyarikunku noqa ruwarqani imatataj qankuna ruwaspa karqankichis tutapi imatataj ruwarqankichis imatachus ruwasqanta yuyarikun noqa maldicini noqa juchallini noqa llullakuni kay maldades jatuchis ruwani chanta condenakun noqa kani mana sirvej mana salvochu kani mana cristianochu kani noqa tropiezo jina kani mana sirvinichu pantachiyasaj ajinata runas yuyarikunku pero Pedrori chay uyarispa chay gallo takisqanta yuyarikusqa imatataj yuyarikusqa palabrasninta Jesuspata pay confirmasqa noqa kani pantasqa noqajta piensay mana cheqanchu llulla chay palabran Jesuspata achay sumaj chay tiempopi palabran Jesuspata manapis junt'akunman mana perfectochu karqa. Chay palabran Jesuspata chanta chaypi nin abandonaspa Jesusta ch'ajwas kanqanku qankuna ripunkichis noqa imataq p'enqay kanman siminmanta parlaj palabranta pero chanta imataq kay p'enqakuy chay palabran Jesuspata mana verdadchu mana cheqamantachu mana chanta gallo takiqtin Pedro yuyarikusqa imatataq yuyarikusqa palabranta Jesuspata chayta ninansi imaniytataq munan noqa noqaqta piensasqay equivocasqa kashan chay sonqoypis pantasqa palabran Jesuspata cheqan chayta confirmasqa chaymanta waqasqa kay último partepi waqasqa manchay sinchimanta chay waqasqanta chay Pedro imatataq niyta munan chanta mañakuspa tukuychu arrepientekunkichis kunan ratomantapacha arrepientekunkichis nispa arrepientekunkichis de verdad arí waqasqa nin amargamente. Noqa confiaspuni noqapi chay kay kawsayniy as qhepakunqa llakiypi mana sumaq kawsaypichu miserable kaspa p'enqaypi fracasasqa chayta pay ajinata piensarikusqa kay Pedro chayrayku hermanos qankuna ukhupipis hamunkichis iglesiaman congregankichis iglesiaman uyarinkichis palabrata tutamanta laqhaqmantapacha uyarinkichis hora piensata ñawirinkichis chanta predicankichis evangeliota simiychismanta pero kay paqarinpi ma arrepientis seguillapuni confiaspa qan kikinpi confiaspa piensasqaykichispi chay kawsayniykichis tukuy imataq chay kawsay mana creatispa watejmanta chay miserable hina tukuy chayta ajinata kawsankichis nispa ajinata willashan kaypi Pedro nisqa chayrayku Pedro ima nisqataq arrepientikuychis qankunapis munankichis hap'iqayta Espíritu Santota hermanos chanta rikhuychis qankuna 3000 runas uj día hap'inku salvacionta kawsayninku cambiaspa alabaspa Señorta rikhuy munankichis pero qan qan cambianayki tiyan noqa ñawpajta noqa kikinpi creej kani piensasqaypi chay yuyarikuspa confiaspa noqapi chanta kawsasqa chanta kawsaynin imaynataq kasqa imaynataq karqa imaynataq karqa chay Pedro hinachus qhepakuspa chay waqarin tumpitayata chay waqayninta imaraykutaq ajinata noqa kawsashani imaraykutaq ajina noqaqta kawsayniy chay waj runawan ajinata yuyarikuychis chay palabranta mana creenkichis verdad chay chayrayku pero waj discípulo tiyallantaq pitaq Judas Iscariote nisqa San Juan 13pi ñawirisunchis ichari tumpata ñawirisaq San Juan 13pi ujpi ñawirisaq ñawpajta niraj fiesta Pascuapi kashajtin Jesuspata horan chayamusharqaña kay mundomanta pasayunanpaj papasunman imaynatachá munakusqa paykuna kay mundopi kajkunata pay munakusqa wiñay wiñaypaj pay yacharqa cruzpi wañunanta chay voluntadninta Dios Tataqta junt'a jamusqa Jesús jamuspa crucificakuspa wañuspa cruzpi chaypi junt'anqa voluntadninta Dios Tataqta chay pichananpaj mayllananpaj tukuy huchanchista chanta ima nisqataq imaynatachá munakusqa pay Kajkunata kay mundopi ari munakorqanku discipulosnin qhepakunanta maypi chay mundopi. Chanta pay preocupakuspa Jesús wicharenqaña chanta ima nintaj chaypi nin munakusqa nin mayk'ajkamataj Jesús munakuwasqanchis ofrendajtillanchu ofrendajtin chayraykulla munakun ajinatachu Jesús rikuspa qankuna predicaspa evangeliota chay ratullapichu Jesús munakusunkichis mayk'ajkamataj munakusunkichis nin Jesús wiñay wiñaypaj nin munakuwanchis noqanchispis fierospis kanchis noqanchispis kanchis rebelde pero munakuwanchis achayta niyta munan mana ofrendallanchu sumajta mana Dios tata bendice nispa parlan sumajta qan maldecinkipis qan pantankipis pantankipis pero munakun chay niyta munan wiñay wiñaypaj ima niytataj munan wiñay wiñaypaj ñawpajmanta qhepakama achayta niyta munan chay kawsaypi imallapis kan pero tukukunankama munakuwanchis mana noqanchismantachu dependen entiende atinkichis hermanos chay chijllaynin iskaypi qallarin imaynatataq qallarin sajra churasqa nin sonqonpi Judas Iscarioteqta ima yaykunanpaj pay juchallinanpaj chayrayku vendeytawan maestronta achayta yaykuchisqa kay paqarinpipis qankuna qonqankunajpi tiyapusunchis vicio deseos maqankunajtachu nin pejtataj entonces hermanos qankuna chejnikunkichis pitataj pejtataj chay phiñakuy chay chejnikuy chay chejnikuy pejtataj noqajta nispa jina piensa pastor exaltawanmi rabia qowan pastor imaraykutaq qhaparin manachu parlay atin ch'inmantapis imaraykutaq qhapariwan chanta imataq lluqsin rabia chay pastor nejta no pay parlanman sumajta karchay imaraykutaq rabia tiyapuwan chay culpan nejta nispa ajinata piensa warmi chay qosay mana imatapis yanapawan chay maldito nejta noqa phiñakushani chay rabia nejta mana aguantay atispa kaypi tiyan uj palabrami chay rabia chay vicio chay deseollapis mana qankunajtachu pejtataj diablojta nin satanaspata nin chay problema aceptajtinchis mana atinchischu ladunyachiyta sumajpis kanman jina razonniypis kanman jina aceptaspa ichari chanta aceptay atin chaykama qanpis pantayunchischu manachu hermanos kaypi kaspa ari chanta Judas Iscariote chay Satanasmanta jap'iytawan chay engañachikusqa San Mateo 27 San Mateo 27 Judas chay vendeytawan chay Jesusta maestronta yachachiyta yachachiyninta chay wañusqa cruzpi chay Judas Iscariote chayta rikuspa chanta paypis arrepientekun qhawarisunchis chanta Judas pay entregasqa imatataj chay condenado kasqa chay Judas vendeytawan chanta pay condenasqa acusasqa imapitaj chay huchata ruwaytawan pitaj acusasqa qankunata pitaj acusasunkichis qankuna diablota rikunkichischu pay acusasqanta qankuna kikinmanta acusan imaynatataq hermano iglesiamanta kaspa ajinata aycha cuerpopi kawsanman imaraykutaq iglesiapaj mal parlanman nispa diablochu ajinata rikhurimuspa kan maldito imaynatataq tiyankichis qankuna nispachu ajinatachu qankunata nisunkichis Pitaq qankunata acusasunkichis qankuna kikinmanta? Imaynatataq hinata nuqa tiyay atini miserable chay acha cuerpopi inútil hina imaraykutaq hina sunquy qankuna acusakunkichis. Chayrayku Judas Iscariotepis kikillantataq kay huchata chay vendenanta yachachiyninta Jesusta rikusunchis 24pi 24 chikllanta nuqa kikinmanta engaña nuqa kikinmanta huchallini entregaspa chay yawar inocente kasqanta pay acusakuspa qan vendenki chay yawar inocente kaqta Jesusmanta qan niqta qan vendenki chay qan imaraykutaq parlanki imaraykutaq qan chay sunqunta paypata imaraykutaq qan parlaspa chanta ajinata acusaspa kan ichari kaypi Judas Iscariote kikillantaq kaypi tiyan huk diferencia hatun chay Pedro chay chanta waqasqa allin llakiyta chanta imatataq yuyarikusqa yuyarikusqa pay chay palabranta Jesuspata ima niytataq munan palabra niyta munan verdad cheqan manapis nuqaman hina cheqanmantachu kaspa hina pero cheqan nuqaq piensasqay mal kashan nispa pay chayta confirmasqa chayrayku chay Judas Iscarioteri vendejtin chanta Jesus wañusqa chanta pay imatataq ruwasqa imatataq yuyarikusqa kay Judas chay chiqllaynin tawapi nin nisqa Judas Iscariote parlay pay kikinmanta parlasqa chanta nisqa kuskaña risunchis nuqa entregaspa kani huk yawar inocenteta hina paykuna nisqanku kutichisqanku imataq nuqaman imataq importawayku nuqaman qan ripuy nispa chay vendeytawan chay yachachiyninta chay pantaykuytawan chay Judas imatataq ruwasqa imatataq yuyarikusqa imatataq yuyarikusqa nuqa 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 huchallini ima huchatataq ruwasqa entregasqa Jesucristota chayta yuyarikusqa Pedro hina yuyarikunan karqa pay imatataq yuyarikunan karqa palabranta Jesus imatataq parlasqa niraq niraq vendesaqtin parlasqa Jesus pay munakusqa nin mayk'aqkama wiñay wiñaypaq wiñay wiñaypaq chay yuyarikunanta chay palabranta Jesuspata imatataq yuyarikusqa nuqa ruwarqani nuqa entregarqani chay sumaq inocente kasqanta chanta kayman chamuq imata chamuq chay resentimiento mana sirvinichu allin carnal kani allin tropiezo mejor alejakuni tiyan karunchakuni tiyan iglesiamanta karuman chanta sapay tiyanay tiyan nimatapis parlasaqchu nuqa sapallay chanta ajinata tiyaspa imamantataq sirvin chay wañuspa hina chay suicidaspa ajinata piensaspa kan ichari hermanos chay tukukunankama kay Judas Iscariote engañachikusqa Satanaswan chay niyta munan siervon diablojta siervon diablojta piensaynin Satanaspata dirigiy qallarin chay huchata ruwasqanmanpacha chay condenakunankama sufrispa waqaspa chanta qhepanakuqtin kawsayri mana nuqanchis rikhuyatarqanchis hermanos qankuna rikhuyatinchis ladoykichisman pitaq guiashasunkichis chanta pillapis puñushan pitaq chay puñushan sayk'usani sayk'usqa kashani nispa. Chaypi Pedro nisqa paykunaman kay arrepentikuychis arrepentikuychis sapa ujpis ajna sutinpi Jesucristo chanta ajnata jap'eqankichis chay perdonasqa kanaykichispaj juchaykichismanta pero qankuna jap'eqankichis chay mali chay Espiritu Santota jap'inkichis gratis nin. Jap'eqanaykichis tiyan chay perdonananpaj chay juchay juchanta. Allin difícil nin chay mana chay juchanta pampachananpaj chay piensasqanman hina piensasqanman hina juchasapa kani allin llulla kani noqaypata tiyan vicios piensasqasniypis ma allinchu arrepentikunankama difícil chayta junt'ana ruwana allin mana atina hinachu chayrayku salvos kaspa chanta kay Pedro ima nisqantaj kay tutamanta arrepentikuychis arrepentikuychis allin sumajpis kanman hina piensasqay noqajta razonniy tiyan chanta yuyarikuspa chayta Pedro chay yuyarikuytawan chay palabra ima nisqata correcto chay nispa chay noqajta piensasqay falso chay arrepentikuspa jap'eqaspa jap'eqanqanku chay juchanmanta llimphuchasqa kanankuta llimphu kananpaj chayrayku mana kanñachu chay chayrayku Espiritu Santo kawsanqa sunqunchispi San Juan 14 ñawirisunchis San Juan San Juan 14 chijllaynin 16 noqa rogasaj papasuyta niraj wicharishajtin cieloman Jesús niraj wañushajtin nisqa noqa rogasaj papasuyman qosunaykichispaj qankunaman uj consolador nisqata chay Jesús kikinmanta consolador kaspa kay mundopi kaspa chay mundopi kaspa pay consolasqa imaynatataq ruwasqa salvaspa saneaspa onqoykunasta chay qosqa nin waj consoladorta noqa qosaj nin chayrayku pay wicharejtin cieloman manaña jallp'a patapichu Jesús kay jallp'a patapi kasaspa chay papasunmanta picha kaypi kajkuna imatataq jap'eqanku consolador nisqata wajta imapaj kay ima niytataq munan chay consolador waj consolador noqanchiswan noqanchiswan wiñay wiñaypaj Jesús kaspa kay kawsaypi may llajtapitaq kasarqa Jesús mayqen llajtapitaq kasarqa kaypi kasajtin Israel llajtapi mana La Pazpichu kasarqa Israelpi kasarqa chari picha kasanku Jesuspaj ladunpi chayrayku descansashanku chanta visitaspa onqosqasta chay endemoniadosta chay jinatapuni munarqa consolayta Jesús chayrayku pay mana descansaspa sapa kuti visitaspa viajaspa kaypi nin sufrejtin Dios tata kachamonqa nin consoladorta imapaj imapaj imapajtaj waj consoladorta kachamonqa ya 16pi khuska ñawirisunchis 1 2 3. Amén, hermanos. Imaraykutaj waj consoladorta kachamuy munarqa? Imapaj chay uj consolador chamuspa kananpaj qankunawan mayk'ajkama Jesús kashaspa chay laguna Galilea nisqapi chaypi Señor nispa kay lapaspa qhaparin llarqhawan chanta atinchu hamburguesata wich'uyta mana difícil imaynatataq chay consolador jap'eqaspa chay huchanchismanta pampachasqa kasqanchista pay imaynatataq ñawirispa kanman chayrayku nuqanchis pichananchis tiyan huchanchismanta hina piensaspa chayrayku paqarinpis imaynatataq chay unqusqas cancermanta parlapayasqa mikhuychis sumaqta chanta feyniykichis kanan tiyan Señor solucionapunqa nispa chayta uyarispa kay palabrata uj unqasqa pastor ma yachanchu ni siquiera cansorninpis kanchu imaynatataq pay yachan nispa difícil imaynatataq mikhusaq mana atinichu ni pasaychiytapis nispa mana entiendesqachu chay nanayninta chanta imatataq ruwasqa pastor ma yacharqachu ma yachanchu chay nanayta imaynatataq entiendespa kanqa nuqaq nanayniyta mana aceptani chay chayrayku confiaspa pay kikinpi wañusqa cancerwan pero chay uj hermanori manapis mikhuy atinchu nananpis chantari chay palabran pastorpata yanapaspa kan rikuychis mana pastor entiendenqachu imaynatataq nuqa ni pipis qankuna piensankichis ichari pastor mana experimentanchu chay nanayta parlayan tal vez ¿sí? Chanta tukuy hermanos chay salvacionta jap'iytawan chay consolador Espíritu Santo kawsan nuqanchispi imataq imaynataq palabra chay nuqanchis guiawanchis chay consolador guiaspa nuqanchista palabran Diostataq nisqa niqta mana iglesia yachanchu pastor ma yachanchu imaynas nuqa kawsasqayta palabrallata chay consoladorta waj ladoman churaspa yanapan ichari chay consolador chay Espíritu Santo consolador imatataq ruwan nuqanchispaq yanapawanchis pero wakinkunari ujinamantataq entiendenku imaynatataq yachan chay nanayta mana kanchu cancerpis pastor ma yachanchu nispa chay nuqanchis tukuchinanchispaq Jeremías librota ñawirisunchis suqtapi libro Jeremías suqtapi chanta tukuchisunchis Jeremías suqtata chijlaynin 18pi tarinkichis hermanos ya Jeremías 6 uj 2 3 khuska ñawirisunchis kay uyariy jallp'a kaypi nuqa apamuni chay mal nisqata kay llaqtaman chay poqoynin chay piensasqasninmanta mana uyarejtinku palabrasniyta y aburrikuspa kanku chay leyniyta kaypi parlasan sumaq sina yanapawan nispa arí razonniyuq imataq nin chay piensasqasmanta imataq poqoynin nin apamunqa nin Dios tata imatataq apamunqa uyariychis hermanos qankuna churay atinkichis sutiykichista uyariy Andrés nispa nuqa apamuni chay malta nispa imaraykutaq apamun chay mal nisqata chay Chay aceptankichis chay piensasqaykichis chay chay poqoyninta piensasqaykichisman hina allin malo kanqa chaypis. Chayrayku nerqa pay ama ch'afankichischu chayrayku chanta pay sufrisqa nanayta kaypi nisan chay jisq'onpi ñawirisunchis kaypipis khuska ñawirisunchis chay ñawirispa tukusunchis tukuy chay uj iskay kinsa. Chay piensasqay qankuna nejta nin Jehová chay piensasqaykichis noqaman hina paz kan nin mana malmantachu jamun nin piensasqan Dios tatajta ujinata jachari ari fracasanmanpis hina iglesia guiasawan chay consolador Espíritu Santo guiaspa kawan fracasaponqa p'enqaypis hina qhepanqa pierdenqachis hina q'alata nispa pero noqa yachani chay piensas piensaynin chay Jehová Dios tata parlasan nin Jehová piensasqan pazmanta mana mal chay imatachus suyankichis chayman hina qonapaj chay piensasqan Dios tatajta noqanchispaj imataj paz esperanza nisqa. Espíritu Santo guiasunkichis palabran Dios tatajta chay achaypi tiyan esperanza pero chanta Satanás engañan qan fracasanki qan pierdenki malpi qhepanki ajinata ujinamantataj engañaspa kan kunan tutamanta hermanos uyarinchis chayri chay Pedro hina palabra cheqanmanta piensasqanchis mal chayrayku fracasaspa noqanchis kaykama compartinchis hermanos. Mañasajraj hermanos orasajraj chanta anunciosta parlasunchis Dios tatay kay paqarinpi graciasta qoyki chay uyarispa Pedro nejta nisqa noqaykuman arrepientekuychis chanta bautizakuychis sapa ujkuna chay sutin Jesucristo sutinnejta jap'eqanqanku chay juchankumanta llimphuchasqa kasqankuta ajinallatataj Espíritu Santotapis chay consoladorta jap'ispa kasqayku chanta kunankama pachas noqayku Pedro hina ñawirispa ofrendaspa predicaspa evangeliota pero sonqoykupi mana arrepentimiento kanchu sigue confiaspa noqa kikinpi piensasqaypi Dios nin Dios tatay kay paqarinpi arrepientekuyku noqayku dejarayku chay noqayku sonqoyku nejta chay uyarispa chay palabranta Dios tatajta chay consolador nejta guiawasqayku chay palabranta qowasqayku Dios tatajta Dios tata utilizawasqayku jatunmanta Pedrota uj día jap'eqasqanku 3000 runas nin sapa uj chay hermanos La Pazmanta jap'eqaspa palabranta Dios tatajta uyarispa chay La Pazpi Paltopi Boliviapi kay paqarinpi niyki bendecinaykita chay.